Maluk sira, epizódiu ida-ne'e ita aprezenta iha Kapela Sagrada Família Bebonuk, Parókia Aimutin. Iha epizódiu ida-ne'e konvida maluk telespetadores GMN TV atu ita reflete hamutuk kona-ba Kuarezma, nu'udar tempu konversaun. Hanesan baibain, molok ita halo reflesaun oan ruma, ita primeiru ita lee hamutuk Bíblia. Ne'ebé ba testu ida-ne'e ita foti husi livru Profeta Joel, kapítulu 2, versíkulu 12 to'o 18. Primeira leitura iha loron kuarta-feira Sinzas ninian. Mai ita lee hamutuk. Oras ne'e Maromak hateten: Fila imi laran ho neon mai ha'u, hodi hadeer an, hodi tanis no halerik. Hakanek imi-nia laran, lalika lees imi-nia unuk. Fila imi laran ho neon tomak ba imi-nia Nain, ba imi-nia Maromak, tan Maromak di'ak no laran luak tebes. Tan Maromak la hatene rai hirus, la hatene hanoin fó todan. Huu karau-dikur iha foho Siaun tutun, hodi fó-hatene loron hadeer an nian, hodi halibur povu tomak. Katuas no ferik, boot no labarik sei susu. Sira ne'ebé foin kaben, hadook malu lai. Hosi odamatan to'o altár, nai-lulik sira ne'ebé servisu iha uma-kreda, tanis daudaun hodi hateten: Na'i, sadia ita-nia povu. Keta halo ita-nia povu moe lerek iha ema seluk sira leet. Tansá mak povu sira seluk hateten: Sira-ne'e, sira-nia Maromak iha ne'ebé? Na'i Maromak hanoin hodi hakarak tebes nia povu. Tan ne'e mak nia sadia nia povu. Maluk sira, liafuan ida-ne'e, liafuan Maromak nian ne'ebé Maromak uza profeta Joel nia ibun hodi konvida povu iha tempu ne'ebá atu fila ba Maromak. Maluk sira, Maromak rasik ida ne'ebé ema hotu nia Na'i, haree katak ninia povu, ninia ema sira, dala barak sira haluha Maromak ida ne'ebé sira-nia Na'i, ida ne'ebé dono da vida. Tanba ne'e, tempu Kuarezma hahú, ita rona iha livru profeta Joel, konvida atu povu hotu-hotu, ema hotu-hotu, fila neon ho laran ba Maromak. Maluk sira, ida-ne'e konvite ba konversaun. Konvite atu ema hakribi ema nia sala, konvite atu ema moris iha grasa Na'i Maromak nian, moris hanesan Maromak nia oan di'ak, moris besik liután ba Na'i Maromak. I konvite ida-ne'e Maromak akresenta hahalok ruma ne'ebé konkreta. Atu ema labele dehan de'it katak fila neon ho laran ba Maromak, maibé fila neon ho laran ba Maromak ne'e hatudu hosi hahalok ruma. Hatudu hosi lala'ok ruma. Hatudu hosi atividade espirituál ruma. Entaun, hahalok sira-ne'e maka hadeer an, Katekismu 1, tanis no halerik. Maluk sira, ita dehan katak jejún hamenus hahán isin nian. Hamenus hahán ne'ebé baibain halo bosu liu. Atu dehan mós katak, ema hamenus buat ruma isin ninian, atu bele fó atensaun ba buat klamar nian, buat espirituál ninian. Maluk sira, ne'ebé Maromak konvida ninia oan sira atu fila neon ho laran ba nia, i fila neon ho laran ba nia ne'e, fila kotuk uitoan ba buat ne'ebé fó gostu, buat ne'ebé fó ksolok ba isin. Ida-ne'e mak buat ne'ebé Maromak ko'alia ba ninia povu iha tempu ne'ebá, liuhosi profeta Joel. Aleinde ida-ne'e, maluk sira, ita rona mós liafuan ida ne'ebé mak Maromak rasik ko'alia ba nia povu hodi dehan katak, keta haluhan. Hakanek imi-nia laran, labele lees imi-nia hena. Atu dehan saida? Atu dehan katak, ema atu konverte, ema atu fila ba Maromak, laran mak tenke ser muda uluk. Tanba ne'e, laran moras ba hahalok ruma ne'ebé ema halo hodi fila kotuk ba Maromak. Ne'ebé ema fila laran ba Maromak, fila neon ba Maromak, kuandu ema hahú sobu hahalok ne'ebé ladún di'ak hosi ema nia laran. mai ita rona didi'ak Maromak nia futar lian, reflete didi'ak. Fila neon ho laran ba Maromak, hodi halo konversaun. Di'ak maluk sira, tempu santu Kuarezma, tempu ida-ne'e importante tebetebes. Tempu atu halo jejún, tempu atu fila ba Maromak ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e, iha segunda parte hosi leitura be ita foin rona hosi livru profeta Joel, dehan katak, huu karau-dikur iha foho Siaun, hodi fó-hatene loron hadeer-an nian, hodi halibur povu tomak, katuas no ferik, boot no labarik sei susu. Maluk sira, ne'ebé iha ne'e ita dehan katak, temi grau hotu ema ninian. Hahú hosi ema ferik ho ema katuas sira, klosan sira be foin sa'e. I labarik ki'ikoan be foin susu. Ida-ne'e mós temi hotu katak labarik sira mós hetan konvite hosi Maromak atu bele fila neon ho laran ba Maromak. Maluk sira, ida-ne'e fó-hanoin mai ita hotu atu dehan katak, Maromak nia futar lian ida-ne'e, konvite ida ne'ebé Maromak fó mai ita hotu-hotu. La iha ema ida ne'ebé livre hosi konvite ida-ne'e. I la iha ema ida ne'ebé dehan katak, lae, ha'u konvite ne'e la kona ida. Lae. Maromak ninia konvite ba ema hotu-hotu de'it. Atu dehan katak, ema hotu-hotu labele hanoin katak tempu Kuarezma ne'e ba ema povu baibain de'it, ba ema kiak de'it, ba ema simples de'it, lae. Bele boot, bele riku, bele ferik, katuas, joven, labarik ki'ikoan sira. Entaun maluk sira, tempu Kuarezma, tempu atu ita hotu-hotu rona Maromak nia konvite ida-ne'e ho sinseridade tomak, ho neon ho laran tomak, hatene katak tebes duni ita moris iha mundu ida-ne'e, iha impedimentu barbarak, obstákulus barbarak, dezafius barbarak ne'ebé impede netik ita atu tau Maromak iha ita-nia neon, tau Maromak iha ita-nia laran. Tanba ne'e tempu Kuarezma, tempu espesiál. Tempu atu ita, mezmu ke ita iha preokupasaun barak, i mezmu ke ita iha servisu barak, iha programa barak, iha atividade barak, maibé keta haluha. Tempu Kuarezma, ita presiza hanoin fila fali. Halo ekilíbriu, halo balansu, atu hatene katak loos duni, ha'u servisu barak, maibé ha'u-nia servisu sira-ne'e atu dezenvolve mundu, atu dezenvolve rai ida-ne'e de'it. Maibé, oinsá ha'u-nia preparasaun, hanoin fila fali. Ha'u labele servisu muda mundu, dezenvolve mundu ida-ne'e hanesan ema ne'ebé iha de'it isin-lolon, la iha klamar. Tanba ne'e, pelo contrário. Ema hotu, iha tempu Kuarezma ida-ne'e Maromak konvida ita atu hola konsiénsia katak ita mai hosi Maromak, ita moris iha mundu ida-ne'e tanba Maromak fó misaun ida mai ita atu hala'o, maibé mundu ida-ne'e Maromak ninian, ita mós Maromak ninian. Tanba ne'e, tempu Kuarezma, tempu espesiál ne'ebé Maromak konvida ita atu fó hanoin ba malu, fó hatene ba malu katak tempu Kuarezma, tempu espesiál mai ita, tempu grasa mai ita, tempu konversaun. Tanba ne'e, ita haka'as an ho maneira oioin, ita ida-idak ho ita-nia posibilidade tomak. Ha'u servisu barak iha segunda to'o sábadu, maibé domingu ema hotu-hotu feriadu. Entaun domingu, loron ne'ebé ha'u fila ha'u-nia neon, ha'u-nia laran ba Maromak, ha'u fó ha'u-nia tempu espesiál atu bele rona Maromak nia hanorin, rona Maromak nia futar lian. Maluk sira, wainhira ha'u rona Maromak nia futar lian, Maromak nia futar lian hamamar ha'u-nia fuan, hamamar ha'u-nia sentimentu, atu ha'u haree fila fali ha'u-nia an, koñese didi'ak ha'u-nia an, ikus mai ha'u bele konverte, ha'u bele husik buat balu ne'ebé sai nu'udar impedimentu, sai nu'udar obstákulu entre ha'u ho ha'u-nia klamar, entre ha'u-nia isin-lolon ho Na'i Maromak, entre mundu ho Na'i Maromak, atu ha'u hatene katak ha'u labele moris de'it ba mundu hodi lakon Na'i Maromak. Ha'u labele manán mundu tomak lakon Na'i Maromak. Ha'u labele manán buat hotu ha'u-nia isin nian hodi lakon buat hotu ha'u-nia klamar ninian. Tanba ne'e, maluk sira, Na'i Maromak konvida ita atu iha tempu santu Kuarezma ninian, mai ita haka'as an ba, halo balansu ba, hanoin fila fali. Tebes duni, ha'u-nia isin buat hotu di'ak ona. Maibé ha'u-nia klamar buat hotu di'ak ona ka seidauk? ha'u fó atensaun boot ba ha'u-nia isin. Maibé ha'u fó ona atensaun boot mós ba ha'u-nia klamar ka seidauk? Maluk sira, tempu Kuarezma, tempu konversaun ninian. Tempu atu Tito fila fali, ha'u halo di'ak ba ha'u-nia isin, keta haluha halo di'ak ba ha'u-nia klamar. Mai ita konverte, fila neon ho laran ba Maromak. Maluk sira, parte ikus hosi livru Profeta Joel ne'ebé ita foin rona, konvite hasai espesiál ba nai-lulik sira. Ne'ebé iha ne'e dehan, hosi odamatan to'o altár, nai-lulik sira ne'ebé servisu iha uma-kreda, tanis daudaun hodi hateten: Na'i, sadia ita-nia povu, keta halo ita-nia povu moe lerek iha ema seluk nia leet. Maluk sira, kuandu ita fó atensaun didi'ak, ita haree iha parte primeira, Na'i Maromak bolu atensaun jerál, hodi dehan katak ema hotu-hotu be Maromak nia oan presiza fila neon ho laran ba Maromak, hodi hakribi sira-nia salan, hodi konverte. Parte segunda, temi ferik, katuas, foin-sa'e ho labarik sira. I temi mós sira ne'ebé mak foin kaben hadook malu lai. Ida ikus ne'e ko'alia espesiál, konvida nai-lulik sira-nia sinseridade hodi dehan katak nai-lulik sira ne'ebé servisu iha uma-kreda, sira ne'e tenke ser hadomi sira-nia sarani, hadomi sira-nia povu, hadomi sira-nia komunidade. Tanba hadomi tebetebes komunidade ne'e, sira sériu tebetebes preokupa ho sira-nia komunidade. Maromak nia futar-lia dehan katak sira tanis hahú hosi altár, hahú hosi odamatan igreja nian to'o altár. Sira tanis hodi harohan, hodi husu ba Na'i Maromak. Husu Na'i Maromak atu halo saida? Atu sadia nia povu, atu Maromak labele hirus hodi fó kastigu ba ninia povu. Pelo kontráriu, nai-lulik sira, sira-nia tanis, sira-nia halerik, sira-nia orasaun atu hamaus Maromak nia laran, atu Maromak hatudu de'it nia laran-di'ak, hatudu de'it nia laran-maus, hatudu de'it nia perdaun ba ninia povu, hodi sadia sira, hodi haluhan tiha sira-nia salan sira. Maluk sira, tebes duni. Ita hanoin didi'ak tempu Kuarezma. Tempu Kuarezma, tempu ne'ebé Maromak hakarak rona ita-nia orasaun, hakarak haree ita-nia konversaun, hakarak haree ita-nia mudansa moris ninian. Hosi parte Maromak nian, Maromak hakarak hatudu nia laran-luak mai ita, hodi haluhan tiha ita-nia sala, ita-nia frakeza sira, maibé hosi parte ita-nian, tanba Maromak laran-luak, Maromak hadomi ita, nia hakarak perdua ita-nia salan sira, ita mós hakarak haka'as an luta atu bele hanoin fila fali ita-nia frakeza, ita-nia salan sira, atu ikus mai ita bele muda ita-nia vida, muda ita-nia hahalok sira, atu sai ema foun, ema di'ak hanesan Aman ne'ebé laran-di'ak, Aman ne'ebé prontu perdua, Aman ne'ebé hadomi nafatin. Maluk sira, tempu Kuarezma, tempu konversaun ninian. Tempu konversaun, katak tempu ida ne'ebé espesiál, tempu ne'ebé ita tuur hakmatek, halo avaliasaun ba ita ninia moris loroloron ninian, hanesan Maromak nia oan. Hanoin fila fali katak, konverte, katak husik buat ruma ne'ebé mak ladún di'ak, atu hahú fali buat ruma ne'ebé maka di'ak liu. Konverte, tanba dala barak ita haluha Na'i Maromak, i ita ladún fó tempu atu hanoin Na'i Maromak, atu ko'alia ho Na'i Maromak liuhusi orasaun. Tanba ne'e tempu Kuarezma, tempu ne'ebé ita hanoin fila fali. Ita halo servisu sira seluk, labele husik tanba ita-nia isin presiza. Moris iha mundu ne'e presiza servisu. Maibé, ita presiza halo ekilíbriu. Katak, ita la husik, la abandona ita-nia servisu isin nian, ita-nia misaun totál. Maibé ita fó mós tempu atu rona Maromak nia futar-lia, atu ita labele fila kotuk beibeik ba Na'i Maromak, pelo kontráriu, ita hanoin katak tebes duni. Mundu ho ha'u ne'e la haketak ida. Servisu loroloron ho ha'u ne'e la haketak malu ida, ha'u la soe ida. Maibé, só ke ha'u fó tempu barak liu ba servisu isin nian, servisu materiál ninian. To'o ikus mai, ha'u-nia tempu ba ha'u-nia klamar, tempu ba Maromak ida ne'ebé fó moris mai ha'u ne'e, kuaze lakon totál tiha. Tanba ne'e maluk sira, ita ne'ebé rona Maromak nia futar-lia ne'e, Maromak nia konvite ne'e, konvida dala ida tan. atu ita aproveita didi'ak tempu santu Kuarezma nian atu halo ita-nia konversaun, atu husik netik buat balu ne'ebé durante ne'e ita preokupa, atu ita fó tempu atu rona Maromak nia futar lian. Maromak laran luak, Maromak di'ak, nia prontu atu sadia. Maibé ita mós haka'as an atu husik buat balu ikus mai hodi hamamar ita-nia fuan atu fila ba Maromak. Bom tempo da Quaresma.